وأصحابهم، خصوصا لروح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ محمد سلمان المدني، وإلى روح سيدي الشيخ عمر السبعجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخ سيدي الشيخ محمد نووي النبهاني، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي، الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ini malam kita diberikan nikmat yang banyak, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama kembali, yaitu melaksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang maghrib, disertai lagi dengan berjamaah, kemudian baca wirid-wiridan dan diteruskan dengan doa bersama. Kemudian kita teruskan dengan amaliah kita, rutinan kita. Setiap malam Sabtu di langgar yang kita cintai ini, kita mengadakan majelis ilmu. Mudah-mudahan majelis kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal saleh yang akan menemani kita di alam kubur kita nanti. Amin, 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 ya rabbal alamin. Karena sering banar kita sampaikan bahwasanya amalan itulah gawian, amalan tu jar kita gawian. Gawian nang baik-baik itulah yang akan menyertai kita, nang bujur-bujur setia mengawani kita sampai ke dalam kubur, sampai membantu kita, sampai kena memasukkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka bila kita kawa berbuat kebaikan, kawa sembahyang berjamaah, kawa pengajian, kawa duduk mendengarakan pengajian misalnya, maka kita syukur di dalam hati kita. Kenapa maka bersyukur? Karena berapa banyak urang nang kadada waktu handak sembahyang, kadada waktu handak pengajian, kadada waktu handak napa ngarannya ka langgar, ka masigit macam-macam. Ya nang sembahyang di mana abahnya? Dulu hai ikam, jaku bisa ai sembahyang. Nang bini nang turun, nang laki kada turun-turun. Sudah lah sembahyang maghrib, ini bisa ai aku sembahyang ja sampai isya kaya itu pang sudah. Misalnya tuh nah, maka kita ternyata dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kawa sembahyang berjamaah. Nah itu, maka sembahyang berjamaah ini sudah sering kita sebutkan jua, 27 kali kita sembahyang surangan dibanding lawan urang sembahyang berjamaah sakali haja. Tatap harat nang berjamaah itu, walaupun sama jumlahnya, lapahnya nyata lapah nang 27 tadi dah. Tapi urang nang sembahyang berjamaah biar sakali ditulis Tuhan lebih daripada 27. Nah, derajat urang, derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, makam urang nang rajin sembahyang berjamaah itu di hadapan Allah Ta'ala lebih jauh banar tingginya lawan urang nang katuju sembahyang surangan. Nah, walaupun di rumah berjamaah jua lawan bini yang lah misalnya alasannya tuh. Nah, tapi pian upah datang ka langgar, berapa berjalan pian, kemudian pulang di sini ada pengajian, pulang bertambah-tambah tuh pang sudah pahalanya sudah. Pahalanya itu apabila kena melihatnya ya, bila sudah urang pengumuman di langgar, pengumuman di masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, hanyar melihat tuh. Alhamdulillah, aku semalam ka langgar. Alhamdulillah, aku sampat sembahyang. Walaupun jar ulama kita, urang nang mati itu pasti handak hidup pulang baasa. Handak mapa yo? Walaupun handak sembahyang dua rakaat barang. Aku sakali ja tu handak sembahyang, umpat sembahyang pang sakali. Kada kawa lagi jar, habis sudah. Manyasal tu pang sudah. Nah, itu ngarannya panyasalan itu kada ada gunanya lagi bila sudah kembali kepada Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita di malam Sabtu yang lalu membicarakan tentang cabang iman yang ke-47, yaitu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya jaka istilah iman itu punggurnya, jaka akarnya tu di dalam surga, tapi anunya cabangnya banyak. Nah, jadi akarnya tu di dalam surga, iman ni lah. Maka setiap orang nang beriman tu pasti ke dalam surga kena. Pasti itu sudah. Imannya tu nah dicari Tuhan. Maka larang jar ulun, iman tu larang harganya. Abu Jahal tu batatangga lawan Nabi, ya Allah, kada diberi Tuhan iman. Abu Lahab, paman oleh Nabi kita, kada diberi Tuhan iman. Kita orang Banjarbaru, batamu Nabi kada, sajaman lawan Nabi kada, diberi Tuhan iman sakalinya. Maka iman ini nang diakui Tuhan kena modal kasalamatan nih. Nah, lalu cabangnya di dalam surga terus nah bacabang, bacabang. Nah, 77 jar ulama cabangnya nintu. Di antaranya adalah yaitu cabang iman yang ke-47 adalah bertaubat. Arti bertaubat itu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dihadangi Tuhan, sudah kita riwayatakan semalam. Urang tuh lawas banar kada sembahyang misalnya, 50 tahun kada suah sembahyang. Pas sembahyang, masya Allah, sanangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan urang nang sembahyang nang lawas kada datang nih, malabihi sanangnya kita. Seperti kita nang itu tulak musafir jar Nabi kita, membawa barang, duit di situ aja, duit di situ ada, makanan ada, minuman ada, lengkap peralatan. Sekali kita duduk istirahat di bawah pohon, sekalinya hilang sabarataan barang kita tadi nih. Kaya apa sadihnya kita? Udah gan mati aku sudah, KTP di situ jua, STNK situ jua, masker situ jua, maka razia masker bisa jua. Misalnya tuh semuanya makanan situ barataan nih. Nah, pasrah ai lawan Tuhan sudah, kada kawa lagi, kada bemodal, kada kawa lagi sudah. Sakali subuh, sakali tababuncilak mata, ada kendaraannya, lengkap seisi-isinya. Kaya apa kita jar Nabi gembiranya kita, senangnya hati nih, sampai-sampai tasalah sambat saking senangnya. Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya Allah, terima kasih Engkau adalah hambaku, aku Tuhanmu. Ya, terbalik menyambat. Saking sanangnya inya dapat banda-banda nang kahilangan tadi itu. Nah, kaya apa sanangnya kita? Ujar Nabi kita, Allah Ta'ala ni lebih senang lagi dengan orang nang dahulu lawas kada babulik-bulik, ternyata Allahu Akbar, masya Allah, jar Tuhan, mulai lawasnya ikam kada datang. Jakanya kaya manusia tuh baragapan tuh pang sudah. Kenapa ya? Karena Tuhan itu rindu lawan orang nang lawas kada datang. Nah, itu. Jadi artinya apa ya? Makanya ujar Nabi nih sambungannya nih. Dan sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minaz zanbi kaman la zanbalah." Orang yang bertaubat daripada dosa itu seperti orang yang tidak berdosa lagi. Habis barataan. Dengan inya baistighfar, dengan inya baniat di hati, indah tu pang, kada lagi aku sudah duduk di jablay itu, ampih aku sudah. Imbah nang bakunat di buah burit sini misalnya, nya kadang-kadang orang bataubat tu pian ada dasar bujur sadar, ada imbah diuji Tuhan musibah hanyar. Berapa kali sudah basuntik sudah nih di bawah kamaluan sini buruk, nah hanyar bataubat. Han, jar nang bini, tahu ai kalau sudah dosanya gara-gara pian tu nang katuju maubral banar kamaluan tu, nah diubral ka mana-mana, pas buruk bebisul atau napa ngarannya bananahan hanyar. Sakalinya lalu, ya Allah, ampuni dosa, ya Allah, kada lagi tu pang sudah, hakun lagi tu pang sudah. Nah, salama roh kita masih ada, salama matahari masih terbit di sebelah timur, kada bakalan Tuhan tolak taubat kita itu. Maka keuntungan orang nang bataubat itu, jar Nabi kita, orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang tidak berdosa lagi. Habis tu pang. Urang non muslim masuk Islam inya. Imbahnya membaca syahadat, balum sembahyang lagi misalnya nih, balum belajar sembahyang. Kalinya Izrail datang. Nah, dicabutnya, mati. Habis dosanya barataan. Nah, makanya jar ulama bila urang tah sudah bataubat daripada dosa nih, kan jar Nabi urang nang bataubat itu seperti urang nang kada badosa lagi. Makanya bila urang tuh misalnya kita malihat batamuan, ada urang la ilaha illallah, la ilaha illallah, mimpin tahlil sakalinya sidin, sakalinya tatamu. Ada, jadi jar nang jamaah nih, siapa Pak Ustadz nang mimpin tahlil tadi tuh? Itu bapak si anu bin si anu. Lawas kah sidin ka masigit sudah, mimpin tahlil lawas kah sudah? Ya, 4-5 bulan nih pang sudah. Ulun rancak guru ai tatamu sidin tuh di Pambatuan. Ulun rancak tatamu sidin nang itu, umai, duduk di paha bibinian tu pang sudah. Sidin nang manyiapakan nang jablay tu, sidin nang tukang anu, apa, anu germunya tu sidin nang. Tapi 6 bulan wahini sidin, la ilaha illallah, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallah. Uma, jadi bakupiah haji, basurban jua sudah. Dahulu ini, umai. Tapi inya bataubat sudah. Inya ampih sudah. Kada lagi tu pang sudah, bila kakawanan manalipon, "Eh, ada barang kah?" jar. Ku ampih sudah, anu, nang ai kaya itu sudah. Uma, ada kah barang bahari? Kadada lagi aku sudah, ada lagi sudah. Nah, kita nang malihat urang nang sudah berubah nang kaya itu tuh, jangan lagi disambati itu. Jangan lagi, bah, sahnya haja inya tu batasbih macam-macam. Tu berapa ikung semalam nang diperkosa sidin tahulah haja. Kada usah lagi dikisahkan nang itu tuh sudah. Kenapa ya? Karena ujar Nabi kita, "At-taibu minaz zanbi kaman la zanbalah." Orang nang bertaubat daripada dosa, nang bujur-bujur kada maulangi lagi, dasar manyasal inya, bahkan begundul inya, beubah, tulak beumrah inya, membuktiakan manyasal. Dan dasar bujur kada lagi ka situ sudah. Kakawanannya nomor Haji Idung, Haji Anu, Haji Anu ni dihapusinya barataan. Nang bubuhan-bubuhan, nang bos-bos, nang kada bagus nih, nang buhan cewek-ceweknya dihapusi barataan, ganti HP, buang sidin HP-nya. Nah, iktikaf 5.30 sudah ada di langgar sudah. Allah, ampuni dosa ulun ya Allah. Itu pang sudah istighfar, itu pang sudah amalan sidin sudah. Karena mangganang banyak banar dosa bahari tadi. Kita melihat orang nang kaya itu tuh, ada ikam melihat lah tadi nang betahlil tadi siapa? Ya, pinandu ai aku, ha. Itu nang rancak situ kalau aja. Ih, sidin pina beubah banar wahini, bah. Kada mungkin nanti banyak banar dosa sidin. Kada usah lagi disambatin nang kaya itu sudah. Kenapa ya? Karena inya sudah bataubat. Bila kita nih jar ulama tuh manyambati urang nang sudah bataubat, maka Allah akan memberikan sanksi lah orang nang manyambati itu, dia akan melakukan nang gawiannya semalam tuh. Gawian urang nang kada bataubat, nang bahari kan nang bataubat nih misalnya tuh lah, apa ngarannya ya, katuju napa nang kada bagus nih, katuju bus karaoke misalnya. Tapi bataubat sudah orangnya, kita sambati, kada dimatiakan Tuhan kita kecuali kita akan jadi bus karaoke jua. Kada dimatiakan Tuhan kita kecuali kita tarasai dosanya tadi tuh nah. Kenapa? Karena kita manyambati urang nang sudah bataubat. Tasambati urang bataubat ini, tasambati sama manyambati wali sudah. Kenapa ya? Karena bersih dosanya. Nah, kadang-kadang kita kalau melihat urang nang kakawanan, bah, sahnya aja ngintu tuh ja. Bahari maka am, itu pang nang maubral macam-macam, itu pang ini, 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 ini. Kada lagi sudah, inya sidin sudah ampih sudah. Nah, jadi imam, bulikan jamaahnya. Aku mun haji ngintu imamnya kada umpat. Napa garang? Itu germo tahulah. Nah, imam tu nang bubuhan nang Pal 17, tu bubuhan nang Ambalat tu sidin nang anunya aja nang bahari mamulayakannya tu. Ih, tapi wahini ampih sudah sidin sudah. Ampih sudah, buktinya sidin umpat bamulutan, umpat ka langgar, umpat macam-macam, dan kada suah lagi talihat di situ sudah. Kita nih jangan coba-coba mengomentari orang nang sudah bataubat. Kenapa? Karena mengomentari orang nang bataubat itu kita disanksi oleh Allah Ta'ala kalau-kalau kita jadi germo kena. Kalau-kalau kita jadi jablay jua. Ampih sudah wahininya sudah. Nah, itu. Makanya jar ulama, hati-hati kita. Orang nang sudah bataubat daripada dosa itu kaman la dzanbalah, jar Nabi. Seperti orang yang tidak berdosa lagi. Artinya habis dosanya sudah. Nah, tu urang nang banyak dosa tu lah. Sakali haja inya bujur-bujur bataubat ditarima Tuhan. Apalagi nang kita ni lah. Mudah-mudahan kita termasuk orang nang selalu diampuni Allah dosa-dosa kita. Nah, Ya jua ulun lah, ulun tabaca riwayat-riwayat nang kelebihan-kelebihan tu lah, padilat-padilat, napa haja pian padilat-padilat itu kabanyakannya, barang siapa mau ini membaca ini, barang ini, ini, maka kelebihannya tu kena di antaranya Allah akan ampuni dosanya. Siapa nang puasa bulan Ramadan, Allah ampuni dosanya. Siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar, Allah ampuni. Siapa yang baudu, kita ni lah jakanya malihat tuh. Nang pauduan kita nih, kita nih baudu kalo, mana, nawaitu wudu'a lillahi ta'ala aja. Nah, baudu. Jakanya kita dibukakan kasyaf oleh Allah Ta'ala. Lain banyu kada nang guguran tuh. Dosa di muha guguran. Dosa di tangan guguran. Dosa di rambut. Makanya kita bila baudu tuh, munnya kau tuh jangan di sini, kaina aja. Kaitu wara ai. Samuanya dipacul kupiah, nah, sak, sak. Supaya dosa di rambutnya habis barataan. Nah, cuma kita kada malihat. Inya pian batampungas lawan baudu tu lain. Kalau batampungas wara, dingin muha aja. Kita kapanasan biasanya. Alhamdulillah, sigar muha aja. Tapi bapahala lah. Gugur kada dosa di situ? Kada. Kada manggugurakan dosa, muha wara ai barasih. Tapi bila kita, bismillah, nawaitu wudu'a lillahi ta'ala. Baudu, bujur-bujur. Nah, ini lain. Sama jua pada basah jua muha. Cuma ini manggugurakan dosa. Nah. Tulak pulang. Ya kah, sandal nang kita pakai, jar di dalam kitab Durratun Nasihin tuh. Sandal nang kita pakai, badoa inya bila kita bawa ka langgar, bawa ka masjid, bawa nuntut ilmu. Sandal ni kadanya badiam inya, ada nang dibacanya. Mudahan nang haji nang ini, mudahan nang memakai sandal nang ini diampuni Allah dosanya, mudahan ini semuanya nang kita lewati, banyu segala, iwak macam-macam, memintakan ampun. Itu sudah kita riwayatakan beberapa minggu yang lalu, bahwasanya bila kita nih lah menuntut ilmu, gurunya lawan muridnya, semuanya ini ada urang nang memintakan ampun. Nah, kada sampat kita bataubat misalnya nih, ternyata alhamdulillah banyak nang memintakan ampun. Caranya jangan putus-putus kita duduk di majelis ilmu. Baniat kita, mun aku panjang umur, aku minggu kina duduk pulang, aku minggu kina mun ada guru si anu, aku umpat pulang pengajian, belajaran. Nah, nang kaya itu tuh kita tuh, insya Allah tuh, walaupun dosa sebanyak apapun, tapi penghapusnya banyak, terhapus saja kita, selamat haja kina di akhirat kina. Nang ngalih itu pian tuh lah, banyak dosa, penghapus kada bisi. Banyak bisi dosa, penghapusnya kadada, baudu kada. Sembahyang pang. Maginnya ai kada suah, baudu ja kada suah. Basadakah pang. Jangankan basadakah, cilingannya diambilnya. Handak basadakah ada ampun urang. Baistilah duduk nah di masigit tu di paujungan aja, bajalan cilingannya. Saudara, nah, bajalan ujung situ langsung ai aja singgah. Bawa lagi bulik. Nah, dapat 500 ribu, Jumat kina ya pulang. Handak masuk surga nang kaya apa nang itu, ngalih banar minta maafnya tuh, kamana minta maaf? Maambil ampun urang duit urang banyak. Tapi mun kita nang basadakah, nang kita buat teng, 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 20 ribu, 1000, 5 ribu. Ini kita sudah sampai pahalanya, sudah ke masjid. Nang terakhir tadi tuh, nah, ciling. Lalu ini. Bulik lagi, nah, di bulun sini non sajadah. Maka bisa banar duduk di paujungan tarus, nang cilingan peraha terakhir habis tuh, nah. Nah, nang kaya itu tuh, handak mau surga misalnya kita. Ya Allah, sejauh banar nang kita nang baamal nih gana. Amun kada bisa bataubat, kada bisa mancari panghapus-panghapusnya, banyak banar kina kita baurusan di akhirat. Kemudian, dan sabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, "Man qala hina ya'wi ila firasyihi, astaghfirullah, astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, salasa marrah." Nah, hafal aja itu pian tuh biar kada bebukugan. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali jar Nabi membaca nih. Barang siapa membaca ketika handak berangkat ke tempat tidurnya, atau jar guru kami dahulu, di waktu kita balum barabah nih, balum barabah duduk di ranjang, ya kah? Mun bisi ranjang. Mun kada bisi ranjang, duduk di bawah ai nah, anu titilamannya lah. Lalu sebelum kita marabahkan kepala kita di bantal, lalu kita berdoa, beristighfar nih, "Astagfirullah الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. باسمك اللهم أحيا وأموت. Misalnya tuh. Napa kelebihannya jar Nabi nih, beristighfar nih, minta ampun kita sebelum kita guring nih. Siapa nang membaca ketika inya handak guring nih, nang dibacanya astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih tiga kali, ghafarallahu lahu dzunubahu wa in kanat mislu zubadil bahri au adadi ramlin alijin au adadi waraqis syajari au adadi ayyamid dunya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni dosa-dosanya sekalipun seperti buih di laut. Atau jar Nabi, dosa kita sebilang pasir, atau sebilang daun di pohon, atau sebilang hari di dunia. Pasir seapa? Berapa banyaknya pasir? Berapa buih di lautan? Berapa hari dalam dunia? Berapa daun yang ada di pohon-pohon dalam dunia nih? Saitulah dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Nah, amalannya apa? Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Mai jar, membaca ngintu ja lah jar. Diampuni Tuhan dosa lah jar. Amun nang dosa nang maambil untuk urang lima biji bapadah dua tu pang jar. Hilang jua lah nang itu lah. Nah, amun kita dosa lawan makhluk, lawan urang, nang manzalim urang, itu mesti kita badilaan dulu lawan kawan tadi itu. Bayari dulu untuk dua bijinya tu, lima biji bayari dahulu. Amun kita dosa lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluar, ya Allah, jogging, gowes, jalanan, besepeda. Ke mana? Kantor gubernur. Napa pina katuju badudi tarus, urang di muka nih badudi. Ya, sakalinya di muka sidin nang itu bibinian. Nah, inya menunggang sepeda. Ya, jadi dulu aja, aku di belakang aja, melihati burit tadi tu pang. Nah, ya. Kena terus urang jogging umpat jua balilihat macam-macam. Nah, dosa tu dosa lawan Allah Ta'ala itu. Itu terhapus dengan apa ya? Dengan kita baudu, dengan kita sembahyang, dengan kita napa ngarannya basadakah, dengan apa lagi, membaca doa istighfar handak guring tadi. Nah, talihat, ya kalau talihat aurat urang, duduk di taksi nah, sakalinya takumpul lawan bubuhan nang SMA. Maka SMA ini nah indruknya handap, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah aja. Kada dilihat sayang, dilihat haram. Akhirnya bagamatan ini, masya Allah. Nah, nang kaya itu tentu dosa lawan Allah Ta'ala ngarannya itu. Bawa baudu jar Nabi kita. Bawa baudu, amunnya banyak lagi, bawa sembahyang dua rakaat, habis dosanya. Nah, itu. Pernah pian sahabat Nabi kita nih, handak manukar kurma. Ke pasar nukar kurma, sakalinya ba urang Arab ngarannya pian nukar kurma, pas tukang jaga nang ini bungas urangnya. Barapa cil harganya sekilo nih jar? 50 jar. Hati. Ada nang tabagus pada ngini lagi lah jar. Ada pang nang di dalam nih nang tabagus pang ini jar. Malah mamariksai, ulun masuk ke dalam lah pula jar. Inggih, masuk jar. Ih, sakalinya ke dalam tadi kadanya mamilih kurma kada. Nah, manjapai-japai, maraba-raba lawan tukang kurma tadi nih. Bungas urangnya, mau urang Arab ngarannya, mau kita nih bungas hidung tak ke dalam sabarataan han. Kalau urang Arab itu dasar nang bungas, kada bapupur gannya, matanya haja nah nyaman dilihat misalnya. Pian handak mengetahui urang Arab tuh, lihati nang bubuhan nang Habib-Habib tuh ya Allah, bubuhan nang Syarifah, bubuhan katurunan bubuhan Arab tuh. Nah, ada kita nih ya tadi, ya urang Indonesia nih nah, bubuhan katurunan Gajah Mada barataan ya. Biasa aja tuh nang kaya itu tuh kan, urang Indonesia nih biasa aja. Lalu si nang sahabat Nabi tadi nah, sakalinya di dalam toko tadi ini bukan mamilih kurma, manggalagai lawan ampun kurma tadi tuh. Jadi jar nang tukang kurma, ittaqillah, ittaqillah, takwa lawan, takut lawan Allah Ta'ala. Astagfirullah. Akhirnya astagfirullah ya. Nangis bulik. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah aja. Eh, jar urang, jar tukang, eh, aku lain laki ikam, aku lain bini ikam, kenapa nih cepat-cepat ini, ayo, ayo, ayo. Nah, akhirnya beristighfar. Bapadah lawan Nabi, "Ya Rasulullah, tahhirni, ya Rasulullah, barisihi ulun, barisihi ulun." Napa jar Nabi, salah napa? Ulun tadi ka pasar, Rasulullah. Maapa jar Nabi, nukar kurma. Sakalinya tukang jual nih, masya Allah, urangnya manggoda banar. Baik kam apa aja Nabi kita? Ulun masuk ke dalam tokonya, ulun ini, kecuali satu aja lagi, jima aja lagi nang balum lagi. Artinya habis nih barataan nih, satu aja lagi, itu aja lagi nang balum digawi lagi. Barisihi ulun nih, kayapa ulun nih, ya Ustaz, taubatnya, jar Nabi kita, baudu. Baudu sambahyang dua rakaat. Insya Allah, Allah Ta'ala hapus dosa ikam tadi itu. Ini gasan ulun haja kah ya Rasulullah nih? Kada, jar Nabi. Semua umatku nang kaya itu. Bilanya ada tasalah-salah, nang kada sengaja nih lah. Ulah, jangan jua nih jadi dalil pian. Nah, berarti kawa aja dua lalu aja. Kena bila manjapa-japai urang, ini mengganggu manjapa-japai mun urang aja sadang sambahyang dua rakaat nih. Bah aja dia aja guru diampuni aja dosanya aja. Itu sengaja mahulut-hulut ngarannya. Kita nih kalau-kalau misalnya ya tadi tagoda kawan kah, yang kalau nang ngaran nafsu meliar macam-macam tuh. Napakah talilihat napakah, akhirnya misalnya nah katuju bakapit-kapit di higa bibinian di pasar-pasar, nah bakajal-kajal, pasar kajal. Salawar saliting tabuka. Nah, mangajal ngintu pang. Jadi sakalinya astagfirullah ya Allah. Ya. Dah, baudu. Bau sambahyang bujur-bujur Allah. Minta ampun lawan Allah Ta'ala. Diampuni Allah Ta'ala aja dosa nang kaya itu. Nah. Ya, kenapa ya? Karena kita meyakini banar Allah Maha Pangampun. Asal bujur-bujur tadi itu. Buktinya napa? Nih, jar Nabi kita nih. Bila urang siapa haja membaca astagfirullahalladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih, tiga kali aja nya. Sebelum guring nih dibacanya, Allah ampuni dosa nang siangnya tuh. Biar nang kaya laut, biar nang kaya buih di lautan, biar nang kaya daun banyaknya, biar nang saapa haja diampuni Tuhan. Dengan tiga kali, apalagi beistilah kita 1000 kali beistighfar makinnya ai. Ini hari Jumat tadi tuh, siapa aja Nabi membaca salawat. Napa? Allahumma shalli sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi, Allahumma shalli sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi, Allahumma shalli sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi. Salawat ummi ngarannya. 80 kali, 80 kali Allah ampuni dosanya 80 tahun. Nah, kita ni alhamdulillah tuh lah. Kelebihan umat Rasulullah ni nang dihirii oleh umat-umat Bani Israel bahari, panjang handap umur, tapi masuk surga bedahulu. Urang-urang Bani Israel bahari 600, 700 tahun, 800 tahun umur, tapi banyak nang masuk neraka. Paling banyak nang masuk surga itu umat Nabi Muhammad sudah. Kenapa? Ujar Bani Israel nih, maka bubuhannya tuh handap-handap umur pabila baamalnya. Nah, jadi napa? Kita nang ini handap umur supaya napa ya? Supaya kada banyak berdosa. Dibari Tuhan kelebihan-kelebihan baamal nang itu ada lipat gandanya. Di zaman umat-umat Bani Israel bahari kadada lipatan ganda tuh, kadada. Basadakah 1000, 1000 pang pahalanya. Bari urang sakali makan sama bawa pahalanya, kadada nang sama sebagaimana 1000 memberi makan anak yatim, kadada nang kaya itu. Ada kita nih kan, napa ngarannya nih? Kena bulan Rajab, nih bulan Sa'ban, tuh ada hari bulan Sa'ban, nisfu Sa'ban ada kelebihannya. Bulan Ramadan, berapa dosa diampuni Allah Ta'ala, berapa kali lipat. Kalau dalam minggu-mingguan ini, tiap hari malam Jumat dan Jumat. Siapa nang baamal di malam Jumat atau di hari Jumat, itu Allah lipat gandakan, jar Nabi napa? Sama dengan baamal di hari lain 70 kali. Kita sembahyang zuhur di hari Jumat, bukan sembahyang zuhur, berarti kada bajumat berarti lah. Sembahyang subuh itu sama dengan di hari Selasa 70 kali sembahyang subuh. Itu khusus malam Jumat, siang Jumat. Nah, belum lagi nang nisfu Sa'ban, belum lagi bulan Ramadan. Mudahan panjang umur barataan kita tuh nah. Nah, takajut bubuhan urang-urang Bani Israel. Hah? Banyaknya amal ikam. Padahal ikam umur 60 aja. Banyaknya amal ikam. Padahal umur ikam sanu aja. Oh, kita banyak kelebihannya. Alhamdulillah. Itu nang maulah urang-urang Bani Israel bahari. Kenapa maka umat Muhammad itu pendek umur tapi banyak masuk surga? Karena Allah murahan banar. Nah, papai barait barataan, hambur kelebihan-kelebihan ini nih, wabil khusus di hari-hari istimewa. Nah, itu. Ini nang kaya nang ini nih. Membaca istighfar tiga kali aja, handak guring, diampuni Tuhan, terus sudah dosa, saapa pang situ tuh? Saapa pang itu, dosa ikam sedikit aja saitu tuh. Mun Allah Maha Pengampun kaya apa? Nah, tinggal kita aja lagi membaca. Nah, kadang-kadang tuh kita tuh lah handak guring nih. Handak guring napa ya? WA. Nah, belum kada budu kada sambil bagaru burit nah aja. Sambil mambalasi HP, sambil melihat video nah aja. Jar taguring lagi sudah. Mana bacaannya kadada. Bacaan handak guringnya tu nah kada tabaca. Paling kada bismika Allahumma wa amutu barang. Amun bagus lagi napa nih baca napa? Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 4 tu nah, Fatihah 4 tu nah. Fatihah napa lagi, surah apa ngarannya, Al-Falaq, An-Nas, tiupakan nah saawakan. Nah, bagus lagi nang kaya itu. Ada kawan ulun pin sakulah di Bogor, bila inya handak guring ni inya nang kaya mangaluarakan tanaga dalam tu inya babacaan tu nah. Ya, nah, mamusuti awaknya ni bilang kaya, huh, yang itu lagi sudah. Uma jar kami ni, ikam banyak banar bacaannya so. Nah, ya paling kada kita munnya kawa baudu bagus, handak guring tu baudu. Karena jar Nabi kita bila urang ni baudu, munnya mati, mati syahid. Kita ni guring baudu kan ni banyak pian ada nah hanyar tadi di komplek ulun tu meninggal jua. Nah, jam baiki keran, mambaiki keran lah, mambaiki keran nang anu nih di jam-jam 8, jam 9 tu, mambaiki-baiki. Ya, nah, kada lawas dikasai, napa kasainya? Guru, guru, latihakan pang anak, anak latihakan pang. Jaka dokter ada nang bidan pang hiawakan. Ada lagi guru aja. Hanyar jadi mamanya hanyar tadi mambaiki keran aja nih mati. Setumatnya Tuhan maambil kaya itu tuh. Han, kita ni harat guring pulang nah, berubah. Wudu sudah. Oh, abahnya. Oh, abahnya. Tuh, urang Yahya Qayyum sudah. La ilaha illallah, oh, ja. Nah. Apa dingin awak. Hah? Tapi jar nang bini, alhamdulillah, laki ulun tadi tuh handak guring baudu guru aja. Nah, insya Allah tuh dapat pahala mati syahidnya. Itu kelebihannya, cuma kita ni kuler baudu tuh. Kuler. Apalagi nang pangantutan bebe, brabuk ja. Sadikit banar, per, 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 ja. Handak baudu tuh nah. Bauduan jauh pulang pada kamar nih, ka mana-mana ka dapur-dapur itu baudu. Mamakinnya. Maksudnya tuh lah nang dicatat mati syahid ini nih, amun kita tuh guring kada babatalan lah kita. Amun sudah taguring itu kan lain pulang kisahnya nih, sudah sampai taguring nih. Amun kita belum guring, melihat TV, baudu tadi nih. Melihat TV. Sakalinya kada lawas, jar nang bini, napa abahnya, nah, jar. Batal nih wudu nih sudah. Nang bini mambawai malam ini, malam Jumat kalo jar, nah, jar. Kada jadi baudu lagi nih pas taguring, lain itu. Ini maksudnya bila dijapai, kena jangan dijapai dok ini, guringan dulu kita. Amun sudah guring nah itu kena lain pulang nah, lalu tajapai telak, nah kada apa-apa itu tuh, tuh tetap dicatat baudu masih. Nah itu jadi ya tadi kita nih apalagi ya ulun ngaji di wani kakak nang di rumah tuh Joko tuh nah pauduan tuh di situ dinyalai lampu, ada lampunya supaya nah jadi kadang-kadang tengah malam kita imbah nang handak guring handak baudu imbah melihat film nang tuyul kan apa kah? Ya, asa ada di atas lawang anu lawang nah. Kada jadi hanya ingin hanya bersebut, huh, di muka sudah. Nah, menang melihat film hantu tarus, kuntilanak mau dilihat. Ya tadi kita dulu di bioskop, bahari nang di video-video, ini kada lagi di tangan seorang ada kuntilanaknya sudah. Ya kita membaca nah mulai baca-baca ya kada lawas, aja. Gambarnya kita buka picik, hihihi ya. Hah, ya anak ulun tuh katuju melihat Joko, ikam ni Joko napa katuju melihat nang kaya itu tuh? Kaina mun sudah handak bakamih, wah, ganii mimih ya, apa Joko minta ganii, napa melihat film itu tarus. Jadi tarangi lam di WC tarangi supaya nah baudu. Hah? Ya kita munnya meninggal dunia ngalih pian mancari mati syahid itu ngalih. Mun bahari di zaman Nabi nah set serbu sak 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 cucuk urang 70 tembakan sini 70 panah hanya mati syahid. Ini kada guring aja tapi baudu. Munnya mati, mati syahid. Tapi mudahan bangun baasa pulang ya lah. Kaina dulu han. Kaina dulu ya lah. Masih banyak lagi nah handak digawi, handak sembahyang belum, macam banyak baamal lagi kita. Cuma Nabi memadahkan kaitu caranya. Nang kadua, ya menuntut ilmu nih kita. Munnya mati, mati syahid itu Nabi memadahi. Nah, kemudian dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, sayyidul istighfar an taqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, itu sayyidul istighfar. Siapa nang membaca nih jar Nabi. Man qalaha, siapa yang membacanya nih, minan nahari muqinan biha famata min yaumihi qabla ayyumsiya fahuwa min ahlil jannah. Siapa yang membaca Sayyidul Istighfar nih di siang hari, maksudnya subuh nih dibacanya, pas mati di sore hari, sebelum sore hari mati sudah. Baca pagi, sakalinya jam 3 meninggal. Baca pagi jam 12 meninggal. Tapi di pagi harinya tadinya membaca, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu aja. Ya, kita mujakan ini pian kena tulis, pian handak di pokok nang gasan pian sembahyang di kamar tuh gana-gana nulis. Jadi bila handak subuh, imbah tuntung sembahyang subuh, Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani. Tiga kali membacanya atau sekali gin membacanya, meninggal kita jar Nabi hari itu tuh. Sebelum sore meninggal sudah inya, fahuwa min ahlil jannah, dia adalah ahli surga. Nah, siapa yang membaca jar Nabi pulang malam hari, imbah maghrib dibacanya pulang, sakalinya meninggal dunia sebelum subuh, fahuwa min ahlil jannah, itu ahli surga jua jar Nabi. Nyamannya Nabi memberikan anu nih leh, apa yang jar kita tuh, kartu khusus nih pian, kartu khusus gasan kita nih. Kita nih kan masuk surga nih ngalih, handak masuk surga nih ngalih, perlu banyak baamal. Cuma ada amalan-amalan nang mudah haja digawi, kam baca ngini haja, pagi baca, sore baca, munnya pagi dibaca, ikam mati siang, masuk surga jar Nabi. Mun ikam baca sore, malamnya mati surga jua. Artinya kita bajaga-jaga sudah nih, sudah mati malam kah mati siang kah Jumat kah Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, kada masalah. Tapi ingatakan baca tadi Sayyidul Istighfar nih. Nabi manjanjiakan itu. Siapa pian lawan WHO haja percaya, lawan nang jar dokter anu maskernya mas ya. Wah, tutup langsung. Tuh, ya kada wani kita, hati-hati pian corona aja. Ini dokter, dokternya gin banyak matian jua. Nang manyambat nang itu matian jua sudah orangnya sudah, hati-hati pian. Nah, ini Nabi kita. Allah apa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kadada Nabi itu berbicara pada nafsu itu kadada, semuanya wahyu Allah. Jar Nabi baca istighfar tadi. Pagi ikam masuk surga. Baca sore, matinya malamnya masuk surga. Nah, itu artinya apa ya? Nyaman banar padahal ya Allah. Tinggal kita aja lagi. Cuma jangan jua pang baca ngini wara sembahyang subuh kada. Ulun sudah ulun baca aja sembahyang lah kada ada itu pang aja surga kalau jar. Jangan itu maksudnya tuh kita menambahi supaya memperkuat kita tuh nah. Nah, namun nang wajib-wajib tuh kada kawa diganti-ganti lawan Sayyidul Istighfar napakah. Nah, itu pian nang manambahi sibunya tulis tuh nah. Andak di anu, di laminating kalau perlu, tulis di nang gasan kamar pian sembahyang tuh. Ada kalau bubuhan orang tuha nang kai-kai nini itu biasanya ada kamar khusus bahalwat gasan sembahyang. Nah, cuma dilihati di higanya ada kurma, ada susu, ada anu apanya wadai satu, ada wadai mari macam-macam ai. Dikira kamar tuh gasan sembahyang beribadah wara, tasbih, Yasin, segala Quran ada situ baandak sudah. Nah, ini kadang di atas meja sini wadai gabin, sininya kacang. Jadi bila masuk ke kamar situ, cucu jangan masuk ja, nini beribadah ja. Nah, kerokok, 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 makan sekalinya sidin malar wara, ya orang cucu ngaran ngintu tuh. Nah, itu jadi napa ya, mun sudah tuhaan kita napa pang nyaman-nyamannya digawi sudah. Sembahyang 1000 rakaat, hanya dua rakaat, karkop-karkop lintuhut babunyi sudah. Nah, ini ayatnya baca sajadah, alif lam mim, bungul banar, jangan bihira tahulah aja. Nah, karena laknat imamnya baca alim sajadah. Napa mun nang seorang tuh orang sebelum sembahyang subuh tuh bihira dahulu. Kena imam sembahyang bisa aja, sakalinya kada kaganangan malam itu malam Jumat. Ya langsung lah Allah, alif lam mim, zalik, oh, aja kusur, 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 kusur. Bah, handak bihira sekalinya. Urang mamai jangan lagi sajadah ja dibaca ja. Qul huwallah cukup ai, aku sakit parut tahu lah ja. Napa yang kada bulik-bulik lagi? Nah, tacirit sudah tahu lah ja. Nah, kada kawa kita handak beamaliah nang sudah tuha-tuha tu cari nang nyaman-nyaman aja. Napa nang nyamannya ni di antaranya nah. Handak guring pian baca astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwa tiga kali. Bismillah baca alhamdulillah. Nah, meninggal kita Dosa diampuni Allah Ta'ala. Munnya kada mati jua tuh, dosa diampuni Allah Ta'ala. Seapa jar Nabi dosanya tuh, sebilang buih di lautan, sebilang berapa pohon daun-daun tuh baandak, ribuan pohon daun tuh. Hah? Amun handak salamat, apalagi baca, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika faghfir fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Nah, membaca pagi, keuntungannya mati kita masuk surga. Membaca malam, keuntungannya mati masuk surga. Nah, itu. Kemudian, belum lagi. Belum lagi. Minum dulu nah. Mun ulun ni setengah malaman kan kita bebuku ni kada apa-apa jua. Paling pian aja nah ya. Hostnya nih aja. Ada disurung, kada ada bunyi-bunyi nang karupuk, napa ngarannya, untuk mana untuknya nih. Kajian ada wadah-wadah disurung. Terus kemudian sedikit lagi, dihikayatkan telah datang seorang laki, kita habisakan malam ini. Dihikayatkan telah datang seorang laki-laki kepada Imam Al Hasanul Basri. Sayyidut Tabi'in, Imam Hasan Basri ini wali. Kemudian bertanya orang nih, "Wahai Imam, wahai Imam Taqiyuddin, sesungguhnya langit tidak turun hujan." "Tuan Guru, Guru, napa? Kemarau, Guru ai, kadada langit nih nah, kadada hujan-hujan. Kaya apa nih?" Ujar sidin, "Handaklah engkau istighfar, banyaki baistighfar aja. Banyaki minta ampun lawan Allah." Bulik orang tadi. Kemudian datang lagi laki-laki nang lain, betakun lawan Tuan Guru nih, mengadu tentang kefakiran. "Guru, ulun, Guru, bejualan, pina kadada hujungannya. Lawas banar nang kada nih, musim-musim corona nih ngalih cari duit ini, ini macam." Jadi jar sidin, "Banyaki beistighfar. Istighfar lawan, minta ampun lawan Tuhan." Bulik orang tadi. Kemudian datang lagi laki-laki nang lain nih, mengadu bahwasanya istrinya mandul tidak melahirkan. "Guru, ulun 15 tahun dah kawin sudah, siang malam sudah berusaha. Bertambah nang pucuk memucuk segala, nang ranting-ranting dimakani jua sudah, umanya sudah. Ka bidan khusus sudah jua. Padahan urang kada sampai lah, padahan urang kahalusan lah, macam-macam ai. Macam-macam ai. Urang ni mamadahakan, ya Allah, ngaran kada baanak, nah, handak ai baanak, anak urang nah, hanyar kawin, hanyar kawin, nah, satahun kawan, nah, kaya nah aja. Insya Allah kita 15 tahun kan kada baanak misalnya nih. Ya handak ai baanak, ya jua ngarannya kada rami kalo. Asalnya pamulaan tu badua ja kita ja, kada usah baanak-anak, nyaman kita bapacaran imbah kawin ja. Nah, handak, wah, paling satahun barunggutan sudah. Bakalahi ya jua kena, lambatnya pian datang ini, urang ini, macam, ayo kaya itu baanak ai sudah. Pas handak baanak, pil KB dibuang barataan sudah, hanya kada mau jadi-jadi. Nah, ujar bubuhan nang pakar ahli, pun pian tu kada sampai. Kada sampai. Nah, macam-macam ai padahan urang, kaya apa supaya sampai dia diukur-ukur lawan apakah, dicatuk lawan tarung kan apakah. Misalnya nih, kada mau jua. Jadi jar si Imam Hasan Basri napa nih? Banyaki istighfar. Minta ampun lawan Tuhan. Nah, kemudian datang lagi laki-laki nang lain, urang guru ngarannya, guru tu kaitu pang pian ya lah. Maling jan wan guru jua mambawa guru. Ni malingnya guru nang kada apa aja. Wong polisi mambawa ni wan guru jua maling. Nah, macam-macam ai, ya, saraba bisa tu pang sudah kena urang kasurupan kena. Ulun tu pian yang paling koler lah urang kasurupan tu nah. Nah, guru, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, napa?" "Tolong pian datangiakan semalam anu anak si anu nah, anu kasurupan inya." Waduh, jua kasurupan nih. Nih kasurupan nih hantu nih, jinnya ada nih. Nah, manusia yang sakali sarung manambai manyambur, samburunya jua, purus inya samburunya jua. Ulun bisa mamani urang sudah surah jin dibacaakan macam-macam, bibinian nih. Salun datang, "Indah wan pian," jar. "Pian bila manyambur ulun," jar, "bangun sakalinya nah." Inya ulun sambur, hanya ambil banyu, purus jua inya. Pah, jaku nih, cari nang ahlinya haja. Cari nang ahlinya jaku, ditahan aku ini nih. Bisa aku mau nyatakan jaku bila kasurupan jangan bayu aku. Nang lain aja, wadah ampuh jaku mau. Ulun kada sanggup jua. Nang lain haja. Makanya ada kawan pian datang, dijapainya kepalanya nih nah. Terus dia guring langsung dah aja. Ah, cukup nyamannya, sorang maka biasa muha disamburnya biasa. Jadi langsung ulun pengumuman di urang banyak situ, nyatakan lah jaku bila kasurupan jangan ulun jaku ini nah, ya ini aja. Ulun lain. Kok kada bisa jaku ini nih. Amun urang nang panas dingin misalnya, nah, apakah nang tata anu, nah, apa ngarannya urang, ya ayo ha itu. Tapi mun nang pacang bahan bakalahi wan guru, parai ulun sudah. Mau tampar sidin, pacul gigi ulun, siapa nang bertanggung jawab, ya Allah. Nah, itu aja ini hantunya kuat jua. Nah, jadi napa datang urang tumbuh-tumbuhan kada mau tumbuh, intinya tuh ujar sidin istighfar. Lalu buhan hadirin nang waktu itu tuh bingung, wahai guru nih menakuni nih, wahai Imam Hasan Basri nih, manakala datang urang mengadu kepada engkau, maka engkau menjawab dengan istighfar. Semuanya istighfar, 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 napa haja istighfar. Ujar Imam Hasan Basri, ikam kada membaca kah firman Allah? Ujar Tuhan nih, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." "استغفروا ربكم," mintalah ampun kepada Tuhan engkau. Ujar Tuhan nih, ujar Allah nih, minta ampun ikam lawan Tuhanmu, karena Tuhan Maha Pengampun. Bila ikam minta ampun, يرسل السماء عليكم, Allah akan kirim langit nih. Napa? Dikirim Tuhan langit, عليكم, atas kamu, مدرارا, hujan nang deras. Ikam bila minta ampun, ya Tuhan, kukirimi hujan. ويمددكم بأموال وبنين, aku hantarkan harta-harta, anak-anak kubari, jar Tuhan. Kemudian aku jadikan bagi kamu surga-surga. Napa? Kaya surga tuh pang bila ikam katuju baistighfar, parasaan tuh nyaman. ويجعل لكم أنهارا, aku jadikan sungai-sungai. Napa handak, jar Tuhan, istighfar tuh pang sudah. Kenapa ya? Tuhan menjanjiakan, bila ikam minta ampun lawan aku, jar Tuhan, kukirimi banyu. Deras kukirimi. Kemudian kuhantarakan pulang harta-harta. Duit kanapa, kanapa kah. Anak kubari jua. Nah, itu. Banyak-banyak membaca istighfar kita. Mudah-mudahan hajat kita kabul barataan, ya Allah. Karena ujar Nabi kita, kadada nang menghalang kabulnya doa, kadada nang menghalang hajat kita kabul tuh jadi kalambat kabul kecuali dosa. Enggak. Jadi ketika kita beristighfar, kita minta ampun Allah, nih misalnya tuh lah. Nah, ini nih, ini rajaki nih. Cuma rajaki ini terhalang sini nah. Kada kawa turun. Kita ya Allah, ya Allah, ini. Ini nah dihancur dulu, ini dulu nah. Ya Allah minta, nah, dihancur, apa, apa, dia kada lawas, brak, juga gugur jua. Tapi amun kadada nang anu, napa ngarannya, kada bisa beristighfar, kada bisa minta lawan Tuhan, ya terhalang lawan dosa tadi itu. Nah, itu jadi hancurakan. Jadi gitu, apa makanya kita jadi, bila kita berdoa lambat banar, banyaki beristighfar, banyaki bertaubat lawan Allah Ta'ala. Kemudian kaina insya Allah sedikit lagi sambungannya. Masa, ketahuilah oleh kalian bahwasanya yang menegah dari taubat itu ada rahasia-rahasianya. Kita sambung di minggu akan datang, insya Allah. Mudah-mudahan barataan disehatkan badan, panjang umur, murah rezeki, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan barataan dikabulkan Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim.